ثم نقول كيف لو الله ناتي للذين يمنا من أشركوا كومن يرفي اللندين كفو الله يمكانكم أنتم أكو قد نجرب بايكي كي من جهنم وسركاؤكم أرم كبلمكم من غير منونينا هاجر كفون كي الله يا كي جهنم بري كي أنا قد نجرب فزينا وقال نمبانغني بينهم مؤمنين دو جهنم لمو نغنغدني وقال شركاؤهم إيكابالو موتو كنغني منونينا إيغري بوتو جلالاتنا ما كنتم إيانا تعبدون خمني غابو كوباتا أوغانا ميني لا غلا كوتانا جهنم لمو غانا رو جهنم إيغري بوتو منونو كواتيني ما كنتم خاكم كافرين مجري إيانا تعبدون خمني كوباتا خاكم إيكي خمني كوباتا ها ما نافية وقدم المفعول للفاصلة لرؤوس الآي أركيكو كباكو نيجي كذا منوني مباري بكا باتانو خنار باري باكيا فكفى بالله سيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين إغانا دودو غيناتي كفى بالله شهيدا منوني خاتوكم يا خابتا فمو سيتي الله يا سيدا غيا بيننا وبينكم أكو أنا كوني من غنا الله يميتو إن أو تفسير غنا تيانا تكون نما أكوني عن عبادتكم بكا غالا ما تغالا قافلين قاتو كنا مونغانا من لا علم لنا بذلك أي الله يتولى قاتو كما يغبتا والله كما مونغانا خيو كوني خيا بتا دراي مني خما غورو غير جهنم لاقينا يعني كياكو ني هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وحل عنهم ما كانوا يفترون هنالك كن نقول الآخرة كوتان يعني من إيه أناتي آية تبلو نقول أناتي تتلو يو أنا يا غرنا نقول يتني تتلو نقول يتني تبلو أتي الآخرة كوتان تبلو بانم بسوي غرنا كم كوتا كل نفس يمكن تسوي غرنا كم كوتا من ما أسلفت أنغر كيبه كندا جل قل أنغر ورجوكا أنغر غني ما نخرج أنغر فوزو ده بني دناي ملاك نيني سبنا فوز لنا فوقي أنغر قول سير النبري هرم تدوب تنا قول سير كنو الله أتي ملاك نغا كاد رقيب أتيلو ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب أتيل ملاك نكفل بيغانو بكي أنغر فوبر النبري أنغر فتون نمبر ما ربنا الله ناتي ملاك نغا مغا سفري نكو مكيتر نغا فوبر بين قول بوري كفالي أغنى دي أغنى أستغفر الله إيه الله ينبي ما إيه الله ينبي ما مال الله نتي ملك كده ما كمان نتا فتون ديا أفاجئ تنين ينبي ما أنك عن نسبة غامني إغارنو كاتي أغاتي لا غيرهم مني كي غادي كي كوميني أجا تنين ينبي ما أنك نما نمورن ملك نتا الله ينبي ينقرن كده كي كوميسوا أنا تبغى ينبي ما أسف خاجلي أنا نقول سيرن جوبنا أغاتي لا نفد لا هراي عندك جوبنا الله تملك أها أنغناي دوتا أنا يغنى برادين كله خا ما دوتا ناتو برادين مريء أيه فايك يو هر مرة من تجيغامي سوكم كني فارن وكاري سوكنتي أنغ تجيغامي كم بكالله إنك كيني نانير نجهنم بعدين نقول كوتاسو أنت هراتويني أنغ قولي سري بارد بينانغا كوتالله كي كيني فانيان كان يجا أرجعنا نقول كوتاسو مي أنت تو كلمة جيغان كماني بكسر لكن هو كين جيغامي بارد كي كوتا بمانغا كاري كيني فاني ولا نقول كوتاسو فوي غانو غاني دي بيرنا امبوري ني غاني فوسري باني كيكو كيم بوسري الله غير غادي كينيا فاني كان اتانا نخو باوي لو كيمن الله كلا غتي كيم كو تو غنا مي لا غرا يون كينتي سو هاني مي انكا جو كان غادي كيبه كان غولن اسلافات اسمون دي ني غادي كيبه كان غولن وردوا إن غساغا دي كيم كوتا الى الله كاتي الله كلا كيغا مولاهم الحق تو مو بوسبتين تيم خبيسا نانا كيبه الله يا اسبتين تيم ودل فنا سانكو انهم هار مرمو ما الاخره كوتنا ما كانوا يفترون يجي غارب كوتو الله كما كفال ما تو اورين دا مينو غمون كو خانجو نيا ina ko sanki ayme ina to wallahi allah o kuma ku bata men yana ta ba wure khanyo ku bata fon chanko قل من يرزقكم من السماء والأرض
أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله قل أفلا تتقون قل محمد أنكم مكان كنا نجي من يرزقكم قد تخالنا نمرون كوي كون غارسغنا من السماء نغري كم وتي كم مجينا كون كيكنا جي الله نبا مامونون يعني والارض كون غارسغنا ني يكي غري فوتي فوكي غواكا امن يملك السماء محمد اكون غادي ننتي مغو فوكي بيغي كون نتا بمعنى الاسم يغا مغي تورو كي بيدي كون كنتغا نامرانديا يكي يملك فتي مرانديري امن يملك السماء كي بيغا مغي هانمارن من تورون نغونغا كون كنتغا wal absara iga fani tiyaga kibe konde taga waman kanyi megani ngadi yukhrijul hayya agara birante mbagandi minali mayyiti furenga waman yukhrijul mayyita konde furenga mbagandi minali hayy birante ngadi waman kono ngadi yudabbiru al amra agati ke fodo ko khibare mbangandi ni yaga utu kamunde nyanya ngadi angani tinina to konde kutubari fasayaqulun imeti mene Allah ayi ilmu la tikiramu Allah ande kende beri Allah ande kam muntaga na jinyam ando kam ko futi foni Allah ande bagani gadi Allah ande torontaga Allah ande yagontaga Allah ande birante taga baka furenga ale furenta taga baka birante nga fa qul mamula ko ngi kedantin afala tattaqun khata kan Allah keda khana to kembre yogo no tele menanti yayo selingen ndi khabari nga kan nimpina junga tegeni ine kyako nandi seringen ni khabari kan nimpina junga tegeni khabari yanti seringen kale bawna tiya yukhrijul hayya min al mayyit atine birante nya baka furenga seringen ke khabari nga jiduro nyani kemenengere taga abare gano kemre seringen tawo are kintaga natunka munchini nga hullai khabari nam moy nan keren na seringen agar seringen ka daga ruta gadi seringen ka birante gadi agare fofure mbagani kenya khabani gadi khoyoku yukhrijul mayyita ana mini jifure mbagani yigore gariya min bayni sulbi wa taraibi ana mini jikebutu ana bagani yigonga ana bagani yagare no nga nargaro lengan no gondi ana di lengan no gondi kenari kempo fure na ya remmei ana ya fobirante ya ana bagani ma kempe ana ile tuwa mu fobirante bagani sereya anke makita gani ma kempe anke di kafirin yayi ana muslime wutu ana baganga bawo ni kafira wona muslima wona ko fure no birante ni akemeni ne kesu de beri akitan tutoro monde be kila gati ko de kesu de beri yetu nati Allah no irante meni ken tagana de surti na rondi ayirante ile sele subhanahu wa ta'ala har na remme kin sele ngarante nati ngati at-taqib at-talfiq inati wona at-talfiq wona at-talfiq yo akene tuwalo ngor ko nanti fa fonku ne tuwawo ta ken ngoma sele ba ngoti tenga nani anguti tenga nani Allah ntere mekini tuduati sembe mammeni kirante kini ikula ututi pikiringa inara anya kinga agano hontu inat kirenga alwasila yonaki ga sinaatul wasila ara ya fonkulu yene kengo lekita ila tuwanu tinaka ma Egypti isabaka manati gelle aganani an tariqi alwasail alhalal abagani maranya kinga aganani ngo ngalle me ya ga ma baganga agana fotala ke kenke asumba na keta ana wajeni yenkille yo iti fonkulu ne keke tay tuwa ko ngonga na bagandi ha ira tere meta ngala de anya be ngala bono ira tawa sagene batende hade bare men kan suve tage bono tay kete ta anya kutten français ni not mer portes aywa mawri fil non awa kiani ba kembere ine kiya ko mo igade be nanti kunde kutuga nati Allah kallan ken Allah timan afala tattaqun yukhati kana kinga la khanto ngondi teba khayme ge khirati honda فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا دلال فأنا تصرفون فذلكم كوفيني بوغلا كو غارغا ساسانتي الله الله دي دبري ربكم حكما نياني من الحق اني تموما اسبت دغل الله الذي لا شك فيه سكاي من الله فماذا بعد الحق من غاني تمون تبت يمبل حاجه وركتا الا الضلال sankuta wari kina ande tongu ngori tanna nga botuda batenga ambara amori kenti fangi mende ide tongu koyanga na koyanga ambara kiani solo gonga tanga na sedundu kunta kata
awara sulu munyi mena biga saka mo be kenni me anke to nan ta gaba nata yo Allah qur'ani ga kan Muhammad kama gar kuma hadanga nan tinki Allah ne ketu de bari Muhammad fo su to mo balle ga ta sambuta ya faki illa dalal fa anna kam mo men tusrafun haga sayar bakal mal ana ga fa anna nahu mun kunga yujamu fi lil mudari ayn mata wa aina wa anna yana kayfa ma haysuma mata aina in yakumir kude filu tuina filu ay filu be gar na falle nak kenga filu sarti kebe ga falle akani ga nati jawabu sarti filu talabi ngono jawabu foy gona ngana muru serenga gana illa diberi at-talab wal jawab foy gona ngani setini ya gana diberi sanga nati gelanga na geyesu mingar kenga ne kenya kuma Allah tifa anna man gadi tusrafun haga sayar bakal man kan kefini delilu cigi to ga kama ga Allah gar har marin men tagati gire fofana be har marin men yigre bani man ko gadini wallahu aghrajakum min butun la ta'lamun waj'ala lakum sam'a agra har marin men tagage duguta ga sakkan le min lamani atide mugo fompi nani kefetu ar kero ya na tege nya faram pronti me ke bakka ngari bote kino nga khabane ke sara ngari yin kollake agra tagaga na ulumun qara kon foy har marin men kayeni igata hay kala jami Allah kallan ke ngati igir har marin min tagaira bire mu man churo minne yimme ada har marin min bire churo yimme kiyai ke gan taga tasfini farenti har marin min yin kollan bire mo nga mo bere ada dunan lambate mu man chunya salle nga ko kundunya angara te binna yin kolla ke mo bere Allah mbate suara te sikira mele salle nga to ada kiya ko de bo kemere angana yin kolla ke ko tempai ada semballe nan duguta nan yimulle yin kolla ke da toro ke da gangadi ada parat le gadi nan le gadi toro ke na botelle toro guro nge gille yin kolla ke ngana yan kanu xotti mulle ke kenga kebe mega fomu ka gatel tuke lulla ke arken kade be yo angana ke lulla bro na hada mare men yin kolla angana semba muron al mudihatu aro al jaifatu jogi ngono nga fexi gumna wut ande seren katu yin kolla magatel ta lulla ke ro semba ke ga bono anga diyan possible to na fere gumu cebe kenya kam kina hada mari min bire de hirai Allah kallan ke ngati ide kere be da kadanga man na ga kene nati ide mu fompi na diga bakara ko ya nyag mo ya ga ke kunu sasa ya ga ke kure ke de fo walla fo bucinde kibe ga no fo binne kere ene ken al bu'bu kene fo walla ati ken ka ga ntunu ya ga ke ada taga na nduguta nani munda jinna kurele ada de fo bini banu ta arare so ko ba gerle nati an tugu nyaare ke ya gana bono bana ta fobi ne ke bono ya gano kan ta fo wala Allah tiyana ko su taga hada maran men nan na كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون كذلك كيدا وكن نغا محمد نغا كافر يرما بكا مؤمنا نغا مغوي حقت كلمة ربك انك الله ديغان قد نجلنا موجبي على الذين يمون كما من فسقوا كوريغا كافر كني كني لا امل ان جهنم على كي اكوري اتي من كي جهنم الايه كن ايه سوره هود نون اتي من كي جهنم بافغا yo kenya ngodi be kukama hagar ku denu suko ku serenge kafra ko kefale kuni jahannaba dum kuni kena gati kadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu annahum nantukusuru fa min la yu'minuna ikunta tawoni le fo sugata le jahannaba la tawoni man daga jahannaba fo sugata la aljanna haranga ne jahannaba kilenye ambaka yanga la aljanna قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا توفكون الله كلام جنتيرا تقول محمد أنكم مكة كافرين هل من شركائكم يا لا وقتنا غمر الكويبة من سريب من يبدأ الخلق أجن كتات أجن ننجو بناتي هارما